Ei, midiya ókkol hoçé kiyó? Intabiu logái aijja, intabiu loi zirai dé no dó. Aijja bola zuri dim dé intabiu. Tuáñra hoçé hoó, logái ki ki loi hoór dé aijja. Hé, siyar mumikká, fissá hoçé zor goi. Asmá ikká diyé dé hoddúr nise saiya. Gola uggúa yó fúai zar goi. Ekká faní taní hái loi age. Gola tola sáf gorí age. Meçá bad ekká kuli eri no failla dé no honikká iya. Tanir fore. Ekkán tisu lo. Faní taní raikkó de yíanolla beca beci cúkuriya, kintu uggúa komondu rakíte bóli ekká kúci óitam de. Thík asé, ki hoibá, toratori hoibá bóli añáttu kúci gorá foribó, aññí zaiyum bóli, ki ki sual goríba goró. Aññí hoitó saidde yián, e lainor maguru sára ze lainor godi ói, endilla lainor to tuáñra age dite bóli, beggún thaim tuáñra roi zaite ói. Thík asé, tuñí bout din fore thaing thaing hái ekkán kúci lage, tuáñttu kissú hoó na eçé dorcók ókkolore. Nohoiccé na, nohoiccé na. Aijjó hoódde no tui. Añáráre ítara ze ouzai gín ouzail. Ouzaiyóre añáráre ítara ekkuare dholló halor mazé féñsa ouzai, fán ouzaiyóre hañsat gorí félail. Kintu aññí ekká de salaki goijjí éçe. Magururé no di, magururé dim bóli ítara bicí kúci ói sai tákil. Godiyulla hailla intabiur mazé hoóil falla. Magururé dibou, ouzi gola dibou. E magururé añára éçe diyóre de asé éçe cúngucún cúngoiyóre boi tákiyum niki añára? Magururé no diyóre eddur mazé buwá goráiyi de. Tuáñra no dekó, meçelolla zadde thaimor mazé magururé lal jañsi añárar inguá goríba fintó no di de. Ossé dhain foriyóre façi zaibo bóliyóre, éçe edde fuckara lagibo bóli lainor no di de, no di. E meçelolla zaibar cómot de háillo finá báiye de jañsi. Uba lallúa fináito no di. Magurure añáre bicí hoóil. Meçelolla zaibar cómot óile jañsi lallúa finé na hoóil, kintu aññí hoóidde no faribí. Tui zodi ki jañsi ba finnós hoóile añárar dhain edde foriyóre façi zaiboi. Éçe edde lagibo fuckara. Tui hoddúr fuckara de yían aññí zani. Toré eddúrot buwá goráiyum de, boiçár mazé beton hámaiyum de, dheñça buli hoiyóre eddúror mazé óre injuri loiyé yíanor mazé rakí dim de toré, kintu toré lainot ditam no honodin, eddúror mazé boi tái faribi de hoiyóre, salaki yían goríyóre aññí ziti faijjí de. Noóile ítara beci ouzai sail. Uite de asé, magurur acá loiyóre ziti faribó bóli hailla bout gal maijjíl, kintu añára gal ín no mari. Kiyá? Añárar fura nagor ziín dhain asé, ín zodi aníyóre Men Cityr fílor mazé gólaiye hoilé manúic boibólla zaga no faibo. Edin dhain asé añáráttu furan dhain. Tuáñra zano de hotá, ada foñsiliyó tes táke, buijjó né? Kintu tuáñra zano de ki, meyottu hodin dhain asé de yían agor. Kintu aññí no háileyó, Faguson táite, Faguson tará ín beci dhain ókkol háiyóre ítara thal mari aijjé de asé. Añár thaimor mazé no fari diri, kintu ítara age hái felaiyé. Aññí yó ki uggúa hotá hoódde diyan loi no di né, ítarare diyan loi di to. Aró loi di faittam, hoóidde uánolla wá, uite de asé ene foila Insaf 7 uggúa mariyóre ikká hodún furai diyé thiañ, baade MCF bin mari ikká hodún furai diyé, SPC bóle, agagura mariyóre kumpani thiañ gún furai feli. Uggúa gom peliyar no kine, aññí zodi gom gom peliyar faitam, baade kela haré hoó diyan aññí yá dahaitam diri, ehón Godiyullar muúntu aññí namati táki de yíanolla, añáttu gom fuain nái, ítarattú gom fuain asé yíanolla. No buzó? Ótolla añáttu asé hafazote nizam mari táa forer endilla óiye de uwá. Noóile íte añár muúntu gal honó mari faitto de no. Ítar nipra ín hoçé zaito, giya hoçé zaito, ítar gal hoçé zaito, ín hísab no táito. Tarfore yó aññí báfilam, báfidde ki kumpani ite dóiliyo noóiliyo de asé añáre fuain kini di no faribó, añáttu fuain ín loi ham gorá foribó, tóile ki goijjúm hoiyóre, 19 bosóijja fuain duní zonoré dui gól mara baiyóre, no dekó niki tuáñra, ítara gól fúzai no fari mosiyot zargói de. Toi ítara dukké cukké ek gól mari faijjíl, ek gól mariyóre 2-1 loiyóre cúngoríre duror mazé giyói diri ítara. Godiyulla iya buzí faijjé, meyó ki ziníc de yían Godiyulla iya buzí faijjé. Aññí to goi ítar hotá ar ki hoiyúm, Godiyullar hotá íte dóile noileyó gal marat táibo. Toi gal yían ki ítar zaibó niya. Yían to kini gorí uiththé hísabe gal marat diri tók. Kintu aññí yó de asé bicí ham goríyum meyulla hoiyóre. Kintu tuáñra kumpaniré kini gorí rikuwes goró ar zuban no kélaibólla, gom gom fuain kiniyóre. Zehétu añára meyur furan nam yían báiyoré tulí fari, ótolla hoóidde tuáñra kumpanir hañsé kini gorí rikuwes goró ar ítare no kélaibólla. Tóile gom gom fuain douk, aññí de asé cúndor gorí fottíkkán dhain taré de asé loi di zaiyum. Íte zodi ki añáre fuain kiniyóre di fare de óite gile íte. Zodi di no fare de óite gile, muúmikká zodi abar ki zaibói. Étun ma tuáñra añáre ki no goijjó, añár bonnai no goijjó ar. Ítare tuáñra yían rikuwes goró fottí ekzone. Kiyólla noóile tuáñra zó añáttu aijja gura gura fuain dóra tá gól mara baire dhain yían hábo ze, entu zodi ki gura fuain ín zodi ki dheñça óito bóli aijja injuri óire fori tákito bóli añáttu hondilla mosiyot zaito yían tuáñra zó, ótolla hoóidde tuáñra ítare ekká buz diyóre zuwa kéla gín bondó gorái faro né zó ar añár lakká dua goijjó. एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। 119 पे इतनी अच्छी पार्टनरशिप चल रही थी। ओ भाई, मारो मुझे, मारो, मारो मुझे, मारो, मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। नहीं। Le, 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 le. Atiya sera ki, oi, tarare kissú hoiye na, tele cúngoille buli ki ni. E uzo. One are suda nirbhor me ni pere ki ki hoiyore ki tarare. Ar ulta ulta hoi hoi ki bolla yan. Aijja cúnga goijje, ar ken ken gore Allah zane. Accha, thik ase, cúru goro tele tumara. Oi galla hakku, tore itolla na goidulla dake de. Añí hailla tore hoilam de no ne. Ítara full speed di kélaibo, meyuttu ibá chance yián bade honó chance nai. Toi tui kiyólla gal mari giyós goi de? Aññí ki hoi fari né, baade ítara magurure lainot no dibo de na, aññí acá gorí boi táki de añárar player ókkolore gol di no faille yó magure uggúa hámaha uzan dibo. Amá saidde de cúndor gorí yóre magurure buwa gorí aijjé to. Tarfor kéla cúru saidde, ó bazi, ela uzan maredde añárar ine. Kéla aññí ki goittám ar, ó bazi, beci Afsús laiggé. Ar ekkán kintu arekkán to kúci laiggé, kiyólla buli hoilé añí tuáñráre háilla hoilam de no. E Nainggolle beci beci añáttu interview dito aibóre, yíanolla buli añí cún gorí felaiyí de. Ar meyúye yó mani dhain no fadde beci deri ór uwá meyúye. Yíanolla buli óre tarár ekká saájjo modot gorá forer. Hoto zone hoto mikká saájjo modot gorér. Te añí zodi itarare no gorí de óile yían ekkán maincé ki hoibó? Yíanolla buli gorá foijjé de uwá. Ar ítara bet tet mariyóre zehón beci gorib ói giyé buli hoór cún goríyóre, beci beci thiañ ókkol zehón gunári de felaiyé buli hoiyóre añár hanor mazé aiccé uwá, yíanolla buli ítarar yían de felaiyé diri. Ar yían ki dhain né bazi, yían de moris serak. Añí góror mazé moris serak diya tuáñre dhoóñr di, yían honó dhain ódde no bazi, añára dhoóñr dhain hái de. Efe mefe yían óilde bazi, lezi lezi. Yían honó añára hái néki bazi? Íte yar age ekka deháiye de no, goru cíng, goru cíng. Ruáingga Comedy Boys or noya noya moza moza video ókkol faibólla buli óre e page ore tuáñra follow goró. Ar like dite forai no félaiba.